Melodysu Kolkata ticketing in Tabak ama Pangduna Lakre. Mase pregnant oi Kangle, Adubu Torokti. Mamagi Piro Loji Pau Haidana Wasakre. At this later, Jackson Torokli. Maike Kiadagi, Popangna, Jackson Bu Taganare. A singba, Tona Leba, Hotnabakan Badi, Jackson the knee Haiduna, Mayamna, Rally Powasali. Whilst the lady ba, terrorist my kedigi, Jackson leading ida, na Queen Gaidonunda, my papangam loy Haiduna, Kanagi, newspaper da, Pauda, Sentuna Hineri. Jackson, airport Yorokbada, Yam Kruba Miamna, Ngaidrun Lerami. Army Kipizon Selatuna, open car the Tonglaga, Lambigi Nak Yata, Miamna Kuba Kukuduna Olami. Lekai Miamna Su, Mabu Opugitoram, Pantolami. Adubu, Queen di Pantoktre. Madamdi 6 months war sa luba haibasi nungay batabok nati. Salam taklam kang banati. Ahing kya tumbanati. Masado panaparasu wabadu ubada mapapung Jacop na miyam da hairaga thoramdu loisinkre. Mayumda may uklaba matung irusa may tazaraga mamasiga pasana mathela koi langlaga thambiri. Marsidi guli saraga tumthakibani. Jackson wah yam kreda. Saram Daisida, Aigi could yet way anido Nisingada. Jacop, Maquisuna, Matang Sa Kanda, Sidagi Hena Yam the Tong Taklaga, Saminaraga Loredana. Sar. Hoipo Jackson do Makagi bathroom da Iruzabani. Makui Kada Susang Nutri. Marci Utabaduda, Sana, Septa Yengi. Magi Mataudu, Mamasina Kanglatuna. Ho Masado, Sum Silapodana, Toina Makakum Lakanu, the Garle Su, Imasida Hairona, Potahan Kibane. Saka do, Pukatna Saragana, Horen Poying. I call him moms in the room, Adinative. Sum Udabaduda. Hoine, Adubuni Hai say. Jackson do, Panalam Nasu, Marci Uning Bagimayana, Sakdo, Proprap Saraga, Magi Kada, Gadkri. Thong do hang laga sanglakpada Marci ningai da natum nambadu ubada manakta tapna sangsilaga phamung masiduda tapna phamtharaga kuina urdraba magi thawai oibidu pena yengzari mathanta nokmi su tawi Marci gi puktasu tapna nanbi aduga my babies papa la e nupi na pregnant oiba matamda heppaga leiraga puknung da leiba angang du aduki matik lengani Mama na thabak suringay nomlingay satningay matamda thoidukna lengoy Jackson di Marci gi pukto pairubada lengpaduda manakonga thangjillaga sanay mathanta sida sinokjari Marci pick up thorakpada oima yambo ho itu pukangbi angang se yam lengboy wanida yampung lapu hodre doctor na haibadane Mama na pothaba matamda makuibu sumbidrena ningai tarina hai Mama oiduduna lengbu khotpa tawba matamduda tumin leriduna ne makuibu sumbini hai adugine aina tumingaida lengise aisu phana kuinadi thonau mayada yambung lakpa yengjarambani lakmandabaduda uiraktana ngahak hiptu ure kyam kuiragi yambung lakpa kuire daide sakpusare Irugol Illuzared. Aya, Aidi Pasanatum Taruzanina Asumna, Matay Manaudu, Queen Unarudabagi, Wari Wataichus Hanarami Matamdi, Kanamatana Paraga Tambaya da Banina, Marci, Tani Pan Surakba, Mapanjanglakpada, Masadu, Nomugi Waba Henzele Buksu, Mayam Degi, Toidokni Hena Kangle Abem Nasu, Yang Banuai Drena, Operation Totolosi Hibadegi, Mayam do Loini Yanare. Abemna, Kaisha Toroise, Pakat Patakat Payade ko, Lining Tau Lai Marenbu, Pukninda, Sena Quiramzo, Imana Suquiram Libane, Marcina, Oimase. Do, Agabo, Nasu Zasarugige. Tom, Satluro, Asoangam Yaudana, my partner hello go. Asanana, Lao, Agabo, Manam Ganambigi.
asumna Marcy-bu hospital da pukhalai. Ngahak leiraga doctor na masa check tawba lai. BP su normal oirambaduda operation tawrase hainare. Operation theater da jankhre. Makeup khara leiraga doctor na, sir amukta Jacop takpiu doctor. Sir, congratulations. Angang nupa ngakta ahum asoiba mata yaudana phangjare. Ahanba pokpaduga akonbaduga khara kapbi. Yaimadudi kapte. Aikhoina pakhatana setlaung tharubani. Kappadi laardana nokthore. Mamasu kasu thidokpa tawdre. Ngahak potahan kise. Adubu wafam amatangdi. Jacop, haibiu doctor. Next time pregnant oibadi yaroi. Angang singdu sawan kibane. Angang khaudu hore. Jacop, doctor. Khanghodana Jacop mapi ira selai. Masu nupi amatang yaujaramnabadi khalai. Adubu laibakta tamnamdre khanduna Jacop tapna makhatare. Maduna imauda bera yamna kagada boiragadi lauthopikro doctor. Doctor, hana hairamde haiduna sar warobigano. Yaraktabadagi lauthokchakre. Jacop, fare fare. Jacop nusuk nujana lakpadu ubada Jackson amadi mamasi pakhatne. Jackson, babo. Jacop, isu nupa ahum phangle. Nokshinne, adubu abemdi khangi. Masu nupi pamsai haiba. Angang khaudo yadre na lauthue hai. Matungdi angang phangaroi. Jackson, phangdasu yareda. Amukta ahum puklaga bo makhamu taradi thakpadi araibani. Seba ngamjaroi. Pharamni angang khau ko lauthokibada. Ngak leidana pregnant oido saru. Ihe. Jacop ka abemga ngakni yengi. Jackson, sorry pabu. Kauthopani. Jackson gi haine hairoi khangdaba mataududa mamasiga mapabunga animangnoi. Abem mapa ngawbana pokpo masani. Masadugi masa singduna amuk karam thogaba. Kumhai nungai dori. Dhar mulero. Abemdu adu hairaga masu ani du pamlaga thorei. Ahum pokni khangdabanina thabak subi nupi singdu siyorokta mangba sengba Jacop na masu ma pamgre. Jackson, imase ai ma pamge. Abemna hait solakanu ne ta hoidene. Jackson, kaino noi leinungi satnabido torokana. Piro, ai sani kaino. Mamasidagi namdana angang malauraga makhoi ahum angang amam pamne. Jacop na thabak subi nupi makauraga hospital sida abemga leiminna halle. Nimit mangani di leiteya dabanina. Ngahak leraga Marcy gyan lai. Mangau thiba Jackson du mapabunga lei kawa makai. Thoi, nanggut. Amuktada ahum pokpai. Ado, mathang po aroina kem khalorno. Si ahum sinana okay tare. Abem, hey, yengun he masibo. Mamai si onthoni gai khangdemi. Jacop, sana, iyum selasira. Ahayang atamula ase. Kaino babo, itu masa polaga bo yuman bai sibo. Le adone. Hey, mi nupa le puyaro nyanang bo. Hera babo, rims to sibo. Ai khoi gi hospital ne. Adusu special ward. Yare babu, babu nengbiro. Pare pare. Hey, mama, saka do khara pisana ba tawko. Aduga ne, sana tumbi, nangna angang singse phajana yengsenbiu ko. Li iriksu paudu tabada aduki matik harausai. Masa piba yaujadabanina. Tomna masusuron ahumdugi maming Leo, Zeki, Idis thonbigre. Aphawbagi masaga oire phaibok ahumga pogle. Tabada John Dev phone tawre. Jackson, bhai. John, natudo hingibo. Kari khonda lagtanu sina. Ahum pokpada haiwanida. Operation ingmo. Normal go ramadine phibam taro. Dev. As, pabung nan nupi pamni duga. Phadabani, nupa ngakta poise. Nupi ga pamjar.
नुपादिने इसा पोक्ति नुपीदि मसा पोए मतमसिदने इसा निंगोल का पामजदे जुको चाद्रसुने नुपाने बेस्टनि देब्द अदु युवादि ननाइने हेना पामजदे लबुक्ता तुरेंदा तारमे अंगांग यारोमे इमाय माय फरबनि बंधु कृपानि जॉन नोय वातासिदि इसा नुपीगा पोअदि कमदौवा जैक्सन जूद थमख्रो दिब पिकनिंगैदने मेट खायो जॉन पाप येनिसिदि हाय हे खंगदे हाय दे खंगदे हायरे को हायरे ngahak conference call da wari sanaraba matungda phone thamnakre Marcy masanupa ahal amadi atombaga dummi Jackson na masaya madugo duminai ahingda Jackson as bim yai mo khak lawi dago thoi tabro yambo ai sangom sambatalle ahum lak sure semis nangamta mau pitakero oh yambo Jackson masa kharauba ningai jawdu pamkhatlaga Marcy gi manakta tumhalle adubu upai leiti Marcy na as yambo thau yadi bottle do khra sembiro masibu kari angang yai ma papa ware da mama gi sangom dana angang masa phan bane thau ne bondhu nangbo yambo ani se mohor ne haba amta sembiro kaidaroge themum khangdra haba Jackson du tantana hakam awasan gai masaya magi sangom du semlaga pithakne thakpa loiraga mamitchu ujiba ngang du tumdangai sana leithokre Jackson tumo papa tumning habani se tumo haba yambo kaptridi thamo mabuk thalabanina ngahak sanaraga adum tumkrani Hoi Jackson na masadu thamlaga minute 10 muk leraga uithagi tawbada amuk wawa kapai Jackson ai ne Pakistan do isasarage yaima amuk kai doroge mi tumomi thembaga yada ngai kapuda Jackson du pakhat boi kai boy hagis du sekdawi balo hoi thoi amuk phaijilemi Marcina web tuna lokho aduga amuk setpiro somdasu animak loina hore as themong khangdre isu Jackson masagi amang badu daithoi as loredana aikhoi ga boka dawgo su sumai waramuni ko oh Jackson masagi amang badu daithoi Jackson oh lore to ko Marcina nasagi mathibu kaide to kuchagi Jackson Karino nungsibi nang haidubo thise to kuchadana saka to kuchayabro ore papa gi yai ma thi bai phawat sidaidi tumuko natradi upuda hapsalane haisini Jackson masadu ngahak pamkhatlaga sumbine thamge tawbaga hekta kapena phamungda masadu pamna uithakre nongan baga masaya medu mamasi da pibalai Jackson Masia Jacop hey kaidore nasusi ngahakti lahuse ai tumsit phadreba amte tumuki hey hojik tumma matam nate ko sosti numini thabak yami ko Jackson loire Scott me amsida hayo ngamjadre mit ko ipome pabung di ithanda pokponina nasagi awaba khangdabai wan ai khoidine amukta ahum pokponina yamoi haisini is Yengun he numit tarit idangai ne waba hora bro sosti numit ni pikna tawa pamna basu sangana yambanina mi pulladum tilli angang ahumdu paisa na yome habi yai angang anidi tumkre yai madudi tumbibaga hairunu sananaga lei makhong makotsu ngahak talepti tilamba mayamdu tapna satkre Jackson warabani ahinga tumdre Mathaki ka ahangba mada sanna khokai tumthakre thabak subi Sanatombina angang ahumak senari Sanatombina aima bema angang anisi hangama pal changine ai noi babung da hairuki ge henjan jing hisida Marcina pakatche hoine ne Sanatombina saheb
angang ani si napu kare doctor kausira Jacop ha hoi ai phone tawge asumna Jacop na phone tawraga doctor kauri adubu mai yayu haire ngahak leraga doctor sakhraba matungda tomna kaisu tawroise ayuk kine nungsada yairaga phabani noisu tawro ingaktani ne Jacop hoi babu ai jekta harage somdana Jackson yaima namagi sangom thaktabdagi nangdi napu ka haudre very good Jacop Jack babu ai isu ani do hayeng dina ayuk ngantana nungsa thorokpada yayu kaistoro habini ko au babu hausiksu mai budi nene sana to bini yari hoi hoi Jackson ai ki sa yai mati masa su phai na su na bide masak su baze ko sana to bina ang hau basiri hey na sa masak sap manai sibo kai de khenage khangdi ai mitnara yai mana di hele as diaper sa tramale chola ene ningda du sindok pi ge tawbada os yellow ne hawai thong bane as pelamani yum sengdribagi mang bane thi muk phaijilak pui mang bane napa ise double mang thopi re ko matam di khanghode Marcy mamagi phiroi ngasini Marcina nungai ti haiduna mapam do oina phiroi de sole ngahak leraga auto ama konthong da khami airbag aniga melody sangai sumang duda mamagi photo du ubaga melody na ima nasala kaigin imana nasabong ham dribsibo hayo ima nasabo nuksina mo ayam ware ima Marcina melody bu konselaga now se tos nasa si amwar ne ba se nanaw bu arobra se ginhaw kido bugi se se ne naw bu aro doi no nang ni khaliba du sume se se na pangbai ai ne la le badi melody na che adumai na haigana ai khoi apungdi exam ni thora ro haibani pau tarabra Marcina tare ai na thora no haibani nang det kya da musang doino che week ani mu lekini pare se hoi da leversi ai su angang umse ani manasalakdana ahal gaisu loina wanare hoise ai sangdri phau mating pangbiramage asumna phiroi su loikre mayam du punna mayum da laaga angang ani madi masa sagatpagi kapada mayam du themam khangtre melodina animak nakanakan bambiraga tumthokre melody gi wakhalda se angang khausi luthokraba nasa ningol su yaudraba apang minana hona son ki basaptana oirabadi pumnamakto aigi ithakta phangsagi ko Marcina now tumkrabo ha tumkrese lao adudi sumba magawana bani sumbirase kadai sese da mapiro sese mapamnake angang ani du tumkre yai madudi mapagi phamungda phitring kaw sanari melodina se kaino amasina makhong makutse wadra khangdi ngahakta dumin leidi Marcina angang dine ningda da khangi haiduni yehepsu hausiktagi hauna thibana tha ani su da ngai bangang manane sepaga tumi mikap thorakpada nataina angang leramdre na pakhatana hakulakpada ne khuyada ne sepaga tumami melodina as loire mina haiba noina kupokse mangaw yam thire masana mu hele adadi mapa mapuki rego thugai darine Marcina soidraba wafamni imasina su hai aiga pungna su haibani abemna
Boboki Yaima Marcina Imasia Sanari Abem Marci Kada Sangai Lao Lao Makada Layrasi Angang Nina Amuk Anaba Longrani Ibim Melodia Nambu Madam Kragalay Kodana Imasia Hoi Hapta ni Mulekini Pare Fare Isagi ka tongana semlabani ko Hoi Masi Abem na yai madu puraga kumdare Pikliba ngang mana laubaga khongbaga kawbaga thinbaga mayai ka duda phasana pham thabiraga sana halli Tom sana Jacop Abem di madu yenglaga noksari